Shout out again to our referees, coaches. All right. So our FSM Referee Association President, Mister Ramsey. Okay. Here we go. Shout out, Mister Ramsey. Before we begin, we're gonna start off by introducing to you our referees for today. Number 5 with the ball. Number 4, 8, 7, 6, 5. 5 on the half, shooting 2. And number 32 goes to the line for 2. With less than a minute remaining, score is tied at 13. Well, they've got the difference. 30 seconds remaining in the first quarter. 14 seconds on shot clock. With 13 seconds on the shot clock. First quarter. 15 seconds remaining. 15-14. Here's number 4, Wong. Dribbles in, goes up, and he misses. He goes up again. Number 34, number 30, back to number 1. Number 12, Caleb Wong, dribbles in. 5 minutes, 41 seconds remaining in the second quarter. Score is 22-17 in favor of Chuuk. Albert Paul with the ball. Pass to number 31. Pass to number 5. 10 seconds on shot clock. Seven, six, five, four. He shoots the three, and he misses. 10 seconds on shot clock. Seven, six, Score is 24-19. 1 minute, 40 seconds remaining in the second quarter. With 15 seconds on the shot clock. He misses. Rebounded by 77, number 13. 13, pass to number 10. Number 10 with turnover, 13. Pass to number 14, 13, 2 minutes. 15 seconds. Pass to number 15. 15 seconds on shot clock. Pass back to number 5. 10 seconds on shot clock. Number 5 dribbles in. 7, 6, 5, 4. Rebounded by Ian. Pass to number 3. Andre with the ball. Pass back to number 13. 14 seconds remaining. Number 13. Number 10 seconds remaining. 6 seconds on the shot clock. Timeout request, Blue. Pass to number 10. Number 10 coming in. Pass to number 77. Pass to number 14. 14 attack. Shoots the three. Pass to number 13. 13 seconds on shot clock. Seven, six, five, four, two, rebound. Blue, number 3, that's their fourth personal foul. Sub. Number 14 with the ball. Back to number 13. Back to 14. 2 minutes and 35 seconds. Back out to number 13. Shoots the three. He misses. Number So 45-44.